Diaríd. Swisher Bridget Bhreathnach, t-údar Leabhar Cluasa Capaill Rí. Chun tú leithid líomh a chéal. Rí agus Cluasa Capaill. Cad dhéanamh tusa amach Cluasa Capaill ort? Amach fáistis ort, amach nád ort, nach de gúir de chuine le bhála chun síl. No, beidir gomach tú lán sástalom, agus gomach tú déanamh gaisce faoi de chá, chlua, spór, clúbhacha. Well, sinna cheiste bhí ag labhairí in na híal, agus inis léithmuid de leabhar agus feicimid ceathair leis. Inis léithime Cluasa Capaill an Réirithe, a scríb me hain Bridget Bhreathnach, a támaisí ag Seán Shirley MacDonald agus Pháistí ag fota. Bhí riméid ar a manraín áine agus an rí Léirithe nar a rugú Bobby Begchod. Ach bhí rud amháin leis an báiste a chud búirt mór ar a manraín agus ar an rí. Ní clúasa duine bhí ach Cluasa Capaill. Cad a dhéanasmuid a dtíortha áine go fearr agus í cuoine, má ag an daoine a chluasa an ghlacha leis mar frionsa na tíre. Glán líne na deora go thuúla hain. Na bhí buartha is tóir sa grá, déanamid gacha le ní chun ar móchalín álainn a chosint, chuir siad cochail beg ar a chleagan, agus réite siad siúmraí farsinne sa guslan cho, agus chuine siad a bhálach an síala. Gach lá, hí a chlabhraí ag fuineog a hiúmra, a breanú mach ar bheocht an tíl, thart ar a guslan, haar ní eile, haine féile an óbhar leis. Hagach na daoine ar fád le chéile, agus bhíoh gach fearr, bean agus páiste, feistí amach gan chóisir mhór. Bhí tradiisiún buan sa réalt leis na glúnta, go raibh dúilgus ar an rí, bearra grúige áil gan éile. Chréid na daoine go ngeairech go gealltanas ar feadh a dhíomhde, chamach bearra má grúige fáilte an rí. Bhí máthir labhairí i dtéanna imní faoi na maicín Uignach. Is mór a hastal caramhaid a dúirt sí le hain. Thug sí cuide go chláirseoid óg ar a mála, craftaine, a theach go tín cuslan chun ceol a chasa go labhairí. Nar a chóla labhairí an ceol, lás linnear áthais in thuúla. Ón lá sin amach bhí labhairí agus craftaine in na Gradam móra. Uidir be a mbeadh oignas ar labhairí, bhí se na fis a chuir ar a chara. Tháinig ís ar an rí, bhí se ná ag labhairí áit a athair a thógáil. Rí lách cinálta a bhí a labhairí linseach, agus thaine se go mór leis na daoine. Ach, bhíoh se gcónaí dearadh na buartha go bhuaíoch na daoine mach faoin rún aisteach a bhí á chuine leige. Chuineadh se chluasa a bhálach faoi chochail mór agus grúig ada go dtí go dagach Féile Naomh gach blian. Ní raibh se go raibh ag rí labhairí nuair sin ach bearra grúige áil. Gach blian chuireadh labhairí fis ar Leabhar. Deachtaí na barbarí a go leisteach go dtíon cuslan, ach ní eachtaí iad a teacht amach ar ísteas. Ní ras ag aon duine an beo nó marmh a bhí siad, ach bhí siad seolta bhád ó bháil ag an rí. Ní raibh cad ach go fille ó bháile a rís go brach, má bhí siad a ggéar fánach beo. Diime na blianta, agus ar deire ní raibh fácaí sa tíre ar fad ach éon bharbóid amháin. Buachal óg a bhí an agus mártan a bhí mar animaid. Ní raibh tásc ná tuairis ar athair mártan, ón lá ar thug sé hain bearra grúige gan rí na blianta fada roimhe sin. Chua eala máthir mártan chun cainte leis a rí. A rí uasal, thóid tú weim mar céile, ná thóid weim mhaach chumá, a dúirtí go cróga. Níl fácaí sa síl ar fadam ach mártan. Ionpaí mar a rí a scuil bháile chugam. Nar a chóla labhairí scéal eala, bhí sé haon frí na chéile. Lár na bhádach,
Chua mórtan go dtín Cúisleán agus fatas a anama Níor lig me bhála éon bharbuid a riamh hána a dúirt labhraí leis. Tá sam a rí a dúirt mórtan. Tuair me cad a bhála ghuite san rí má geallan tú gom nach níor tú focail le héan duine faoin méide ecas tún seo a neamh. Geallam ghuit nach níor me erid agus focail a bháin a bhionne mórtan. An sin scaoil labhraí an cochal a nuas gách Nuair a bhí Gradam Réics Carló ag mórtan, leag labhraí bon airige isteach na bhus. Tá bháil in isidir se agus tíon darmad ar an láineamh. Tá de hir se ad, bhí crí éadrom agus chumá. Bhí riméid ar Alan ar a chonig sí mórtan an teachta níos an bóithín. Rug sí bar ó bhór Déanamh darmad inis ar an rí agus ar an rún a dúirt sí leis. Ach ní rá mórtan an an darmad dhéana ar rún an rí. Agus ní rá crí éadrom aige. Lá bháin, bhí uallach an rún a lai chu tromsinir nach ra sé ná aidigh an Leabhar. Gréasáin fis ar bhandarí. Dír siise go bhórtan cad a bhí déanana tinis chomh. Tá rún am, ach ní cad an focail rá le aon den a faoi a bhíine an bóchan. Dúirt an bandarí le mórtan gomach sé tín nó go scaoilech sé an rún. Réite sí edis libh agus thug sí copan ró le nóil. Dóil sé an deach agus hit coda trom Chadar an mórtan ar feadh 3 lá agus 2 ihe. Ar an 3 ihe daire se an Leabhar agus é faoi jaasa. Hiúil se agus hiúil se nó gur tháinig se go fada le crán mór a crí lár na cuile. Chóla se sioscan na gaotha trí ghuileagaí chrainn. Nach álan in ceola sin a dúirt mórtan leis féin. Chaoine sé an ngeallam a thug se an rí. Dúirt me leis nach níor an focail le aon duine a chaoine se ach déitan ar rá leis a grán seo. Leis sin, duines mórtan rún an rí go chrán. Tá Cluasa Capaill ar labhar í linseach. Tá Cluasa Capaill ar labhar í linseach. Nuair a bhí na focail a más a bhéal, dar a mórtan, uallach an rún I gimach cheap. Achas a méadú bhí uallach an rún ar rí labhraí. Í bháin, bhí tromla aige, in ra se ansaí ag na barbarí ar fad a bhí curtha ó bhád ó bhála aige. Rúise se agus faitas mór Tháirann se an cochal in níos thar chlós agus chuir fis ar chráisteanna chun ceol síomnach a chaasagó. Tháinig chráisteanna ach bhí an chláirseoid bocht chud thuirseach sin gur hit se na chola agus a fós a sinim. Scear an chláirseach mhaith agus brisú ar leacha an ábharthaí. Maid an lár na bháideach chu craftaine amach a géar ámaid chun chláirseach nó dhéana. Hiúil se agus hiúil se go dtí gur tháinig se go fada le crán mór a grí lár na cuile. Chóla se siosca na gaotha trí ghuileagaí chrainn. Nach álann in ceol a sin a chaoine se ba ceol bín ó ámad a chrainn seo. Tháinig maidin na Féile. Bhí Bhisneach cáilte ag labhraí. Dhiúlta se bara grúige áil agus dhiúlta se éadaí golanta na Féile chun ar féin. Bhí imní ar chráisteanna bhí labhraí. Bhí cuma níos cráite agus níos brognaí ar a rí ná mar riamh hana. Ní man ná áidhairt ar na daoine im Bliana a chara a dúirt labhraí. Chus tis an rí a dúirt chráisteanna. Tá gach duine a brathart le túsach ar leis a bhéile. Hiúil labhraí mach ar an ordan. Bainú getas na daoine nuair a tháinig siad an chuma bhí ar. Chroch labhraí a lábha suas an léir
agus dógar se an slua. Chuirm tús le Féile Naomh, Cas port a chráiftaine a dairde se. Chuir craftaine a bhéire a damsar na téide, ach an nodad ceol bín tháinig fuaim ón gláirseach a choína gach duine. Tá gá Cluasa Capaill labhairí linseach a chan an chláirseach. Tá gá Cluasa Capaill labhairí linseach. Has labhairí suas agus cratha an. Scaoil se nuas an cochail agus thar se amach a Cluasa Capaill. Lig an slua crád ionta seas. Tá se tharám an írinne inseachí dúirte ní éitime éon lá eile go mo híal a chatha in éhan ag an rún seo. Chur labhairí scéalacha na barbairí gur fáilte ras a bháile rompu. Agus go chéadú in na híal, bhí labhairí saor an na rún. Sin agin scéal. Is leagam nu ag Cluasa Capaill ar a rí ar scéal an méilletas. Nílas ag aon duine cé duine scéal an rí ar an na Cluasa Capaill I chéad lá riamh. Ná nílas ag aon duine cin tír ar dam ar inse bé ar dús. Ach tá sé gimacht ó bhaine go duine agus ó hir go tír leis na mílte blian. Agus inis tá leagam gon scéal se inse amsa chuoibse, agus béidir go níonseach tusa leagam gon scéal go bhaine éigean eile. Agus cuinear, Chamacht tú a ggéire heachtaníos le leagam gon scéal seo céir a scríbá. Céir a hárlach mar hamsa dá mar rud é gur tuismóirí labhairí brásástan na an rugú Bobby Biancó agus Cluasa Capaill air. Ceachimach a híal agus ceachimach a scéal in na dhéisin, déitha cuinear sin. Nu béidir gur rugú an Bobby seo le gné a bhain le anamí eile. Béidir gur dribbel mór fada nus bhachar monkey a bhí ar an Pháistí. Nu béidir gur se anskipaí a rich ar nas tíre. Is bútsa atá se. Chomha go fearda, gach scéal agus dribbel air. Mar sin, bí scríb is bí scéalaíocht.